Africa Jesu alimo. South Africa Jesu kwamo. Muswandanga ndiye kumba kumwana wangu uko. Satilende kiliko kirobeti kwa mwana waka. Yeye ni nguyu wamnayo. Odila lingena o. Ani? Kaonda u. Ngakandi Jesu. Nekili Jesu. Kubanga kelimo. Amuntu ngiyahaya. Amen. Adidi je. Amen. Nikamdeweza. Ebeka mmitsa. Akaniona ndirani. Ambona kili Jesu. Saka mchona mweya wa mwari ushia mari nesimba kufora vantu. Kika heli mwana mweya wa mungu kufita moyena kufita watu kaufena. Sasha mzwe. Lisikamakala. Ndo sikonzero. Kili bakalona le. Anu muzea Jesu. Wamutsiwa Jesu o. Akamona mbamake. Umboni kamuntu ngiyahaya. Akawaya mbamake. Utile kamuntu ngiyahaya. Saka kubatsirayo. Uyano walitusa. Walithatha wani umboni Jesu. Anosimbisa Kristu mu South Africa. Utisa Kristu sena kamo South Africa. Mumwe wangu. Komu mwaka. Wanangu wesana kabereka. Mobana baka bakafela kibabelekile. Ndiye akapua zangu. Kena afilenza. Mogashira ziso yake munopolisi wangu South Africa. Li abukhele tiko ya hayi la polisi watu kofela wa South Africa. South Africa iyika yakadiwana mwali. South Africa bilifatili natule kimujini. Manda kapinda na Jesu nema ache angel ake ese. Mokikeni ili Jesu lima ache angel aika ufela. Simba eli Jesu. Robela eli Jesu. Kushuka pate Drakensberg Mountain hapo. Kufika ko Drakensberg Mountain kwa. Pataka sikumile. Rafika rahema kote. Topataka musira hari na maache angel. Kimori musheti motengilili ache angels. Sutozo kera. Rina ribu ya lamurao. South Africa ni Botswana. South Africa ni Botswana. Vanhu varimo vate varimo vanofana kuti girosi. Vatu valinte vavantsutsa ndzini vemanyolo. Tamukatenda zvakanaka. Leli kanulela sintle. Munoita ngirosi. Lira manyolo. Munova ngirosi. Liva manyolo. Ishokwadi. Kiniti. Farai vanhu veSouth Africa. Tsandzili thave vatu va South Africa. Shai. Ndio makaba, ndio mandaka mperekeza. Kimokile kamfelesetsa motei. Ndichibabu, Zimbabwe. Kitwa ko Zimbabwe. Kupinda muno mu South Africa. Kakena ka mu South Africa. Ya. Zvinoshaka mobatisisa naika. Litsarisise. Mangodiwa henyu. Liradilo fela. Mosingomuda henyu. Tsandzili no murata fela. Mobatisisa. Litsarisise. Uzizwa. Liyautwa. Batisisa chochaunacho. Fanele una lingsone. Ushaka nokutora ngundu yako. Uthokeli waka uthela ngise una lingsone. Umamba ukudenga wakapinga South Africa. Kibukhosi wala godimo bulika tsingilina batho ba Africa, South Africa. Sadoneze. Lisikabuyisa. Wazizwa. Liyautwa. Wazizwa ndiani mkhulu mnu. Uthwele omkhulu wakamo. Bado ndo uzizwa. Wosimba mwanangu. Tsanti utiye. Unetuni byao. Litsarisise sose tidilo tsena. Umamba ukudenga uri mu South Africa. Bukhosi wala godimo bulimo South Africa. Ochengeta mwana. Uthokomela umungu wa hawo. Wazizwa. Ya otevera unenge uri pasi pake. Utawuli mofasa haya. Wazizwa. Ndi Jesu. Wani ki Jesu on. Litwarani. Litwarani. Mulo yari ku. Uya kuno. Romeo.
tshwarane muri batatu le le ba bararo mazunzwa ya mundi batsele mubasa kuseka Afrika chaivi le ntuse wa ga Africa empha ena muri batatu le le ba bararo mazunzwa ya haleluya ngoso batungamiri mese mabishop ngamweza akadaro kaofela mabishop le baetapele kaofela motevera rume baira le latelle banna ba babedi ba mazunzwa Arepas. dulang fatshe Africa never backward. Africa forward never backward Jesu wakao ema Africa. Jesu o tlile mo Africa